Hnub no kho siab kawg li, mus rau kuv yuav thaij ib qho video me me no coj los qhia rau nej sawv daws paub nawb cov phooj ywg uas sawv daws nyob rau hauv YouTube nawb. Ntawm uas cov tsev uas dawb vog no yog peb lub zos Hmoob uas peb kwv tij Hmoob peb nyob na. Peb lub zos mas nyob hlo cov zos tsev dawb vog no hlo na, yog peb lub zos no hu ua zos Thab Tw no, nyob rau uas Nyab Laj qab teb na yog phooj ywg na. Nyob rau Nyab Laj qab teb na, yog peb tib co kwv tij Hmoob uas tsis rau yav qaum teb los rau qab teb xwb, nyuam qhuav los nyob tshiab xwb, nyob tau li uas tias muaj xya yim lub xyoo no xwb. Es peb los tsis muaj li av nyob thiab, tes los nyob rau ntawm tus pas dej tauv no xwb na. Kuv yuav thaij lub pas dej tauv no nej saib na, kuv yuav muab rub kom los ze zog rau. Lub pas dej no na, qhov ntawm kuv nyob no mas yog kuv mus rau peb roob peb qaum tsev na, rau yog peb qaum tsev rau pem mas lub roob siab siab pem mas kuv ncig mus txog saud mas kuv tuaj pem thaij rov los nram zos na, mus no lub pas dej no na. Lub pas no cig tim no mas yog tim ntug kev tsheb ne, puv tuaj tim kev tsheb mus ib cig tim no lawm. Ho tseem lub qab pas uas lawv tus ntswg uas lawv tauv nkaus tim nyob nram qhov no na. Qhov nej tab tom pom uas muaj ob cig roob no los ncaj nraim qhov qes hlo uas ntu mus hlo lub roob tav teb tim ub, lub roob ntawm dub dub tim mas nyob deb tim ub theev lawm, tab lub maiv no pom tsis zoo, nqus tsis tau los lawm, lus tag li no lawm xwb. Qhov kws tauv tias yog nyob ntawm qhov cig nram no nkaus na. Los ntawm no kuv yuav thaij tig zuj zus rau lub pas lawm nej saib na, zoo li cas na. No mas tig mus rau tom pem hauv pas lawm na. Mus rau hauv pas. Tig mus txog pem hauv pas, pem ib nrab pas xwb, ib mus yuav lub pas no mas loj heev lawm. Qhov ntawm uas nej pom los kawg nkaus uas muaj ib tsob ntoo tis nkaus no lawm mas yog teev ntawm qhov uas txij nkaus pom ib qho lub roob uas nyob tim hauv plawv pas no mus rau tom nram qab pas kuv tig nrad los mas yog ib nrab pas mus rau nram qab pas xwb. Ho tseem tshuav ntawm qhov uas lub roob no mus rau pem hauv pas mas txeev lam tseem tshuav npaum li uas tias yog ib nrab li uas nram no npaum nram no los sis ntau ntsis tog nram no rau pem thiab os. Mus rau tog pem no mas tseem tshuav ntau loj tshaj rau pem ub thiab na. Mas tab thaij tsis tag, qhov no ntis tag lawm thaij tsis tag, yog nyob li rov pem saum roob hiam toj ntsis ces thaum nrhiav chaw thaij ces thaij pom tag nrho lub pas no ua hu li, tab kuv los nyob rau qhov no ib nyuag qes zog lawm thiab thaij tsis tau lawm na, cia li yuav muaj. Sawv daws kuv rov tuaj ces kuv tsuas mus rau theem ua tom saum toj ntsis ua siab zog saum toj saud. Ces kuv li mam rov qab thaij dua ib zaug lub peb lub pas uas tauv ntawm no rau nej cov tsoom phooj ywg nej tau saib na. Ho los cov tsev dawb vog no los no ces yog cov kwv tij Hmoob hlo xwb na. Kuv rov qab tig los ze zog no los thaij cov tsev cov kwv tij Hmoob no rau nej tau saib na. Peb cov Hmoob nyob no ne, qhov no mas kuv tuaj no mas thaij tag nrho peb lub zos no los, pom tag nrho peb lub zos no huv li lawm, tsis tshuav ib lub tsev ces tsis pom li lawm. Tag nrho rau tim uas muaj lub pob zeb, txawj hlo tim uas txhob tim mas cov Hmoob mas nyob, tsev Hmoob mas nyob txij nkaus zaj uas nej pom no los, no los. Nram qab tsis taus mus rau nram tias yog nram pas tauv lawm xwb. Ces txoj kev tsheb los hlo rau hauv peb lub zos no los thiab, tab txoj kev tsheb tus nyob nram qab uas lub tsev uas nej pom mus ntsis dawb liag uas ob lub ib lub nram qab lub pem toj no ces txoj kev tsheb mus hlo rau hauv mus na, hlo puag nrhiav nruab nrab ntawd mus na. Ntawm uas txoj kev tsheb ces los hlo twb pom ib qho me ntawm no kws muaj lub hais tias tsev loj ntev ntev, kws lub tsev muaj ntsis nciab tseb uas lub nciab ntawd tuaj kawg nkaus lub tsev ntev tom no los ces txoj kev mus hlo ntawm tsev no, no yog lub tab laj na. Nyab Laj tau lub tab laj rau hauv peb lub zos no ces lub no lub tab laj nkaus ne, qhov kws nej pom uas npua nkaus ntawm ntu no nkaus, lub no lub nej pom muaj ntsis los tib nkaus no nkaus. ces yog lub tab laj na. Ntu kev ces txoj kev tsheb ces tab tawm ib ntus rau puag tim uas nws pom ib qho zem zuag rau puag tim tsheb ntsoov Nom Pas na. Ces mus ntoo ntoo ntu ntawd ces yog ib ntu kev tsheb nkaus na. Ces txoj kev tsheb los hlo rau ntawm lub tab laj uas no, los hlo ntawm lub tsev uas mus cov pom rau lub ntuj lub tsev ntawd los hlo. Kuv lam thaij ib qho me me li no coj los rau ib tsoom phooj ywg hais tau saib ua kev lom zem xwb nawb. Kuv hnub no kuv mus ua hauj lwm pem roob los txog ntawm no, kuv li tuaj no tsom thaij peb lub zos thiab lub pas no rau kwv tij hais tau saib. Es los ntsib ib tsoom kwv tij li no xwb tsoom phooj ywg, cov uas nyob rau hais tias hauv YouTube no nej tau pom lawm los thov nej pab txhawb nqa kuv thiab nawb. Kuv los nyuam qhuav hais tias ua YouTube xwb, twb tsis tau phooj ywg coob los yog leej twg pom tau lawm no los tsuas pab nias xub rau kuv thiab nawb. Kuv pab txhawb nqa kuv thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no los kuv los thaij peb lub zos uas lub zos no hnub kuv nyob nkaus na, kuv yuav thaij mus seb pom kuv lub tsev rau nej saib na. Kuv lub tsev yog lub puag nram no na, lub uas puag nram uas kawg nkaus puag nram qab no nkaus na, lub uas rov puag ti nkaus puag nram uas cov tseeb ntau nram uas npuas kwj ha mas tsis yog thiab na, lub uas pom uas lub ruv uas tig rau nram lub uas rov ntav nram ub mas tsis yog ne, lub uas rov uas pom uas rov pem no mas thiaj li yog na. Lub uas no kuv thaij los tib nkaus lub npoo rau nej saib na. Kuv lub no na, lub nej pom los ti nkaus no nkaus na tsoom phooj ywg na. Ho lub nram no mas tsis yog na tsoom phooj ywg na, lub uas ti nkaus ploj plias ntawd ntug mas tsis yog na. Kuv lub mas lub no na, lub uas ti nkaus no ob lub nyob ti nkaus ntawm no yog kuv lub tsev nkaus na tsoom phooj ywg na. Los ntsib nej li no xwb, foom nej sawv daws nyob zoo na, ua tsaug ntau nej os, nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na.